Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello, people of Zambia. I greet you all in the mighty name of Jesus Christ to myself. Today, I want to talk about ililya shilya isule chalo chonse chino cha Zambia ne fyalo fimbi abomfwako ilya kwa Bowman Chilosha Lusambo, the bulldozer, the trailblazer, the extrema, the political strategist, the political engineer, the undeniable choice of God in leadership. Bushe Bowman Chilosha Lusambo finshi amicita mwe bantu bakwa Lesa. Bowman Chilosha Lusambo mwina chalo chino cha Zambia alikwata ma human rights alingiro kwikala mutende mutende mpaka bamusanga no mulandu wakwe bati na ukwata na proper evidence uko bati umulandu wakwe ni uyo. Nombo uyu mutitikisha ndemu na muri chino chalo cha Zambia buloshi. Buloshi ubu mwaliberera okwipaya abantu through stress. You torment people continuously in order to weaken their minds so that banaka ifi buloshi ero mwirabepa nokulaikata esipingo nokulalumbula lesa mutuno watu wenu bubuloshi muchita ero uja mwaiche sana teti mumwimine efi mcho mwamwimina mulebepe fyakubepa bepa mwabepe efi mwabepe efi. Let any evidence which will be acceptable, you know, before the courts of law and the people who are watching this to say, hey, naba musanga no mulandu na evidence epo ili uyu mulechita mufimbila mwalimu pingila no alatamila ali court lo Bowman, but mulingiro kuishwa chini grace ya kwa Lesa ei bomba muli Bowman Lesa ali mutemu ali musenamina ero wapo Lesa asonto okuboko, you know, where God's finger is, nobody can shake, you know, that person. So mwira patikishe fintu, for you will fall for his sake. Bowman Chilosha Lusambo is a hard worker. Bowman Chilosha Lusambo is a hard worker and he loves working since childhood. Mwalebe pa yota sambile ta chitashani. Yota ishibe chisungu. Ichisungu no kusambila fyali palana. And what is ichisungu? You know, Bowman Chilosha Lusambo went to school. He's got everything it takes for a person to be a politician. The fact that he is not fluent in his language does not mean he did not go to school. He has proved himself in all ways you have tried him. What else do you want? Mwadelanda yo aliwosha abantu kukabushi filiet chinta ngombe mwalifu mona. Those were thousands and thousands of people. Kuti aba kwa nishoku balipira bali yako atalunga. Bowman tali na kuipina treasury. Tali na full cabinet minister. You know, at that time he was not even the member of central committee. Nomba nishi mwamu pimpiri loku chona nefyo mwapimpira abantu abali closer ni mpia. Bushe ni mpia mfagu. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go. Audio.